Sebelum mulai video ini, jangan lupa untuk subscribe channel ini, like video ini, dan jangan lupa untuk klik tombol loncengnya di bawah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel IM Zone. Di video kali ini kita bakalan share tutorial memasang ini ya, pelindung kabel. Oke, langsung saja. Ini awalnya saya juga bingung ya, harus gimana, dipasang langsung nggak bisa, dan ternyata ini digunting ya. Langsung saja kita gunting buat ujungnya. Ini juga saya baru pertama kali ya gunting ujungnya. Nah, kita langsung pasang sini ya. Kita langsung pasang ya. Nah, seperti ini ya. Kita terus sampai selesai. Seperti ini ya, sampai habis. Jadi 6.5 hours later. A few inches later. Ini didapatkan seperti ini ya. Day 2. Day 3. A few moments later. Untuk pelindung kabel sendiri harganya cukup murah ya. Yang jual di online shop itu murah, harganya berapa? 3 weeks later. Ini belum setengahnya ya, belum setengahnya. Ini ada cara yang lebih mudah, caranya seperti ini. Nah, diputar, jadi putar kabelnya sebelum ini ditekan ya. Tapi tetap harus secara ini. Many months later. Tomorrow for sure. Eventually. Nah, ini sudah beres ya, tinggal kalian rapihkan. Jika kalian pengen diginiin, kalian nggak harus belinya lebih dari satu ya, soalnya ini masih panjang. Oke, cukup sekian video kali ini ya. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe video ini. Jangan lupa juga untuk share ya. Terima kasih.